Gossip Jake a sorry, ale já nemůžu to vydržet, já musím natočit jen fakty prostě. Já si natočím ještě jednu část z příběhu, prostě, nebo to nevydržím už, protože dostal jsem to asi prevčerom a nemůžu vydržet, protože musím hrát. Z New Yorku do San Francisco. Thank you.
zpět, ona ani dostane dvě zkuček jako story mode, nebo jak to nazvat. Tak
to chápem, ideme od henta ďalej, či kde sme boli na konci a teraz sme už sa hentam. A možno v podstate, že my sa môžeme dostať do New Yorku, stage 2, to je mega husté, pe. Aj no, to je naša závanie, čivo sú zlaté. Okay, thanks. Okay, position. Yes, sir. Yeah, the pump is really out. Posledný závod bude tento a ukončím to. Lebo takovou si žiaľ dojde to veľa. Chcem dobre auto. Tu budú mať akože iba to dala. Aj, aj, aj. Piče! Ty vole, tak to bol oho. To len tak nechci tak na tá. Zachráňu Potom odpávam sa odpočívať, čo mám zapäť.
Podívejme se na to. Tak, jak se tam to robí? Čus.